Idziesz z mamą? Mama ma iść sama? Ale wiesz, jak ktoś... Daj coś tam, jakiś włos, tak? Dobra. Ale jak ja pójdę sama, to ty będziesz płakał, wiesz o tym. A siu masz do roboty, tak? Rozumiem. Mhm. No jasne, to rozumiem. To w takim razie masz tyle roboty, że musisz zostać, tak? Aha, no dobra. A co... Aha. A co myślisz o tym, żeby dać Tytusowi jeść? Nie zasłużył? Aha, rozumiem. No to co? Idziemy? Nie? Ale wiesz, jak ja pójdę sama, to ty zostaniesz tutaj. I co, dasz... Aha. Aha. Roz... Uderzyłeś się, kopnąłeś.